Caros fãs e seguidores do CVTap. Em primeiro lugar, eu queria pedir nhos pa nhos subscreve. Em segundo lugar, pa nhos da gosto nes vídeo. Em terceiro lugar, pa nhos ativa kel sininho tim tim pa nhos pode recebe notificações de cada vídeo que N faze. E N ta spera ma nhos ta continua ta apoia pamodi minis nu tene só novidade, só kuza ki credo! Munti temas pa nu desenrola e des bes o ki N traze nhos é vídeos ki sa ta rola na internet durante kel semana li. Un di kes vídeo ki txoma-m txeu, txeu atenson é un invenson. Nhos sima pobri, pobri ten bué di ideias na kabesa. Nton, des bes, primeru vídeo ki N sta apresenta nhos é di es invenson. Nhos fla-m kuzê ki nhos ta atxa di es grandi invenson. Óras ki nu ten nos karu, nu ta gosta pa nos karu ten kel pip, pip, pip. Mas, ó ki nos é pobri, ó ki nos é koitadu, ki nu ka ten kel xikemani, kel puder di faze dinheru. Nos é koitadu. Gósi nu pasa pa prósimu vídiu. N sabe fala nhos di un asaltu. Ó ki ta faze un asaltu, bu pode ser thug. Thug, kalsa baxu kadera e tal. Perta kalsa, porra! Perta kalsa, pelo menos kalsa bu ta perta. Ou nau? Nhos odja kel vídeo li. Yo, gaju dexa pistola kai. E pior ki e dexa pistola kai, é ka nada. Nhos odja kel parti li, imajina si kalsa dixiba ki tranka-l na pé ki e kai. Kai kel kuza li di pistola ki ta podu bala. Ou seja, pistola bla bla, gaju txiga fundu pistola, po pistola kai, ka tinha kuza di poi bala. Modi ki mudjer ka ba panha kuza di poi bala? El oi ma kuza di, di poi bala kai, tipu, un bes de salta pa buska se pistola, po pistola é di sel, ka simé. Nau, el dexa pistola la, el é se kore, tipu na raspasa, el de roda. Oras ki bu sa ba faze un asaltu, ma nega, ami ka ladron, N ka sa ta inxinau, N ka sabi. Ó ki sa ba faze un asaltu, analiza, faze atenson, modi ku ta leba bu arma. El é txika pistola kai, i non so, kantu el da pe kore, pi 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 pi, pe ba pa porta, mi sa ku ta kontise. Kalsa trabalhal! Como é que é possível, people? Um coisa é ser burro, outra coisa é ser besta. E besta demais, a mistura. Gosta não se fala de um coisa mais romântico. Nhos imagina um homem tá ajuda ser mulher. Apesar de aquele mulher ser loira, nhos odja kuzê que aquele mulher lhe faz. És loira. O que é que esperava? Vídeo que sa sigue gosi. Pa kes pessoas que sa ta kume, se ba ta kume, para de kume, ou então ka kume bu konsube kel parte li. Pamodi é um bocadinho sensível. Nhos sa modi ki un pessoa ten poder di faze kel kuza li. É nojento! Modi ki faze kela? Minis, N ka sa intende, nhos splika-m modi ki faze kela. Degolas, ok, nu pasa frenti pamodi nau. Komu N ta fla i N ta fla sempri, ami N ka ten nada kontra viadu, kontra os viadus, kara la, os ki leba derrière. Pessoal, vídeo ki sta sigi gosi. É un vídeo ki N ta sirkula na internet duranti kel simana li interu i txoma muita atenson pamodi primeru N abri kel vídeo N fla si nau kel-li N ka ta odja pamodi é mutu má dipôs N kaba poi fla si pode sirbi pa N faze un vídeo nton nhos odja kel vídeo li nhos fla-m si realmenti ten razon ô nau. É muita frescura, rapá! Tu tem que ser homem, rapá! Tu tem que ser homem, nós! Nós bota geral, nós, nós arrebenta tudo aí, pô! Você tem que ser homem, moleque! Essas coisas de viado não dá pra nós não, rapá! Nada contra, ok? brincadeira, brincadeira. People, se nós tem ideias, ideias, nós manda ideia, não tá elabora um vídeo. Então espero, nós fica ligado no canal. Mais um bem da opinião, nós fica ligado no canal. Muito novidade para bem. I si vi tep ku nhos más un bês, si nhos tiver algun dúvida, algun kuza, nhos ka nhos izita, nhos skreve-m, nhos dexa mensajen na kumentárius. I até a próxima. Ta spera nhos ta. Aguenta! O meu desenvolve.